Ke simolotse go goga ke le 18 years old ke le ko Tirelo Setšhaba ke goga cigarettes for lebaka la 20 years. Motsoko ke sala ke simolola go dirisa ka bo 2007 ne ke le ka dingwaga ne ke le bo 16 I think ne ke bala form 4 kwa ne ke dirisa ne le kwa ela ya cigarette ya pita hela e le gore o ka e bona gongwe le gongwe a o e reka. Lefatshe la Botswana le lebanwe ke namane e tona ya go tsibosa setšhaba ka bodiphatsa jwa tiriso ya motsoko. E re ka rotlhe re setse re itse gore tiriso ya motsoko ga e ame ba ba o dirisang fela e borai le mo go ba ba gaufi le badirisi. Go a itumedisa go bona ba ba kgonneng go tsaya ditshwetso tse di maleba tsa go tlogela gotlhelele tiriso e ya motsoko. Thulaganyo ya tsa botsogo gompieno e buisanya le ba ga Kaba go ithuta mo go bone gore ba kgonne jang dikgwetlho tse ba kopaneng le tsone le gore fa ba le ba ko morago matsholo a bone a fetogile jang morago ga go tlogela tiriso ya motsoko. Mme gone ke mabaka afe a felelang a go gela batho mo tirisong ya motsoko. 1993 nako eo go advertise gwa motsoko go ne go benwe me not totally ka gore le mo radio no kgona go utlwa di-advert mo radio di rutwetsa or promoting motsoko re ne re retsa nako ya teng radio Mabatho bana le di-advert tse di ne di tshameka kgapetsa di advertise motsoko. So I think go no go tsena mo tlhaloganyong gore no motsoko ke selo se se kgatang. Dio tsa bokau a bona ke re bona ha re gola ya lontso bona ba bangwe ba ntsha mosi lwena kana belo ro ba to ipona o le gangster ha nka irisa lehoko leo o go ga kwae so re bona ba hapele ga rona ba ntse ba go ga kwae le rona ba re tankota sebentse re ba ta o bona re ntsha mosi yalo go re go ga tenele kana makama kana bokau bokwete gape go supa re lwena o monna batho ba bo mmentse ba go bona o tshwera lo motsoko e nna o ka re o kwete. Batho ba le bantsi ba simolla tiriso ya motsoko bontsi e le go leka go hema stress se e leng gore se bakwa ke mabaka a harologanyeng. Ba bangwe motho e le letlhoko la tiro go mo ebe go makela stress a ba hela a akanyetsa gore gongwe ha ka go ga motsoko go ka mothusa. Mo gongwe batho ba bangwe ba simolla e le go leka go bata go utlwa sentle gore tota ga teng ka ke bone semamang le semamang ba goga ba utlwa e mo motsokong so a ba fila gore nya le nna ma ke simolle ke ikutlwele a ba hela iphitlhela le gore yaanong o etse mo teng jaaka re itse gore motsoko kana o na le motswako o bidiwang go teng nicotine o e leng gore ke o dirang gore motho a boele kgapetsa a ba iphitlhela go le thata go tlogela. Se sengwe gape se e leng gore batho ka bontsi ba goga motsoko bogolo jang banana ke gone gore kana batho ba dirang motsoko bone e leng the tobacco industry bone ga bana sepe le botsogo jwa batho bone se e leng gore ba se batla ke letseno la madi gore motsoko wa bone go nne le thekiso le dipoelo tse di rileng. So ke sone se e leng gore re bona ba ntse ba tswa ka maele a harologaneng a go dira metsoko e mesha ba e dira ka tsela tse e leng gore di kgatlha banana jaaka gompieno ha re bona go na le metsoko e bidiwa bo hubbly bubbly e leng gore e tsentswe dinkgisa monate mo teng le mosi wa teng ha o tswa yana o tswa ka mebala e harologanyeng mo e leng gore mo monaneng mo tlhaloganyong go a kgatlha mme tota boammaaruri jwa kgang ke gore le bone bo hubbly bubbly ga di a siamela botsogo jwa motho. Tsela tse dingwe gape tse e leng gore bone ba dirang motsoko ba kgona go dira diaparo tse e leng gore gongwe ba tebe ba di kwadile ka di-brand tsa metsoko ya bone. Monana ha bona go ntse yalo kana motho hela mo tlhaloganyong ha bona go ntse yalo go mo ha kgothatso eo ya gore o ka dirisa motsoko o. Go na le mabaka a le mmalwa a ka gogela motho mo tirisong ya motsoko jaaka re ithutile. Tiriso ya motsoko e ka go ama jang fa o le modirisi wa one. Kana motsoko ha ona maitseo le ha o tshwana tota o kgona go rale modala tota gore e sore o madala ke ne ko pa scafe ho you know so gape o na o kopa madi ha ona pula ho ausi ha ona a o nna le madi because motsoko wa tura you know ke spend bo 300 pula a month na go a teng mo motsokong hela
so go nna go tshone gape hela a o gogile o tsena mo batho ba kgona go nkga gore re yo la o tsentse colonial e turang ya go senyeletsa and ka bona gore go mo tota a go ntirele justice so ke bona gore ke tshwanetse le ke letsa bo jotho go togela kwa ya ke re ra itsore ke go mo go nkga mo go sa ratweng ke batho ba le bantsi no kgona nna utlwa batho ba nna ba complaina ka bo go nkga kwae go ga teng e se go mo go siameng hela gape go mongwe ka kwae la ga bona re ne re rata re goga ke go mo eleng gore go ke ka re go tena mmele gore la ile ro batla go goga ya lo khona ithela ile ro after o hetsa go goga o khona go hela o ikothela gore ne be ke gogela eng le bo madi ha o kwanna le madi ha o kwanna le dicoin silver ngwe le ngwe e nna ha o e bonana tripula ha mo dibile ka matho mo go yena o bona kwa ha o kwa ba nna le madi mo tsamaong tiriso ya motsoko e ka felela e bakile makwa afe mo meleng ga mmogo le mo botsogong jwa motho go ga motsoko ke go mo eleng gore go diphatsa thata mo botshelong jwa motho kgotsa mo botsogong jwa motho se se dirwa ke gore motsoko o kgona go ama dikarolo tse dintsi tse di harologaneng mo mmeleng wa motho mme gape re ntse re le go kgona gore o hello ba ke malwetse a mangwe a mantsi a leng gore a kgona go hela gapela motho botshelo ha ke ha se kai go na le bolwetse jwa kankere bolwetse jwa kankere bo bakiwa thata the number 1 cause e leng gore ya itsege ya bolwetse jwa kankere ke go goga motsoko yaanong kankere ka tswa ile kankere ya karolo nngwe le nngwe hela mo mmele kana kankere ya makgwago e kana kankere ya letlalo kgotsa kankere ya karolo e pehela e leng gore e ka tswa ile mo mmeleng wa motho sekai sa bobedi kana bolwetse jwa sukiri jo re bo bitsang type 2 diabetes ka sekgowa motsoko o lemogilwe ka dipatisiso gore o kgona go hella o bakile gore motho a helle a nna le bolwetse jone jo ja sukiri mme jaaka re itse kana batho ba eleng gore ba tshela ka bolwetse ja sukiri ba patelesega gore bontsi ja bone ba patelesega gore ba helle ba tsaya dipilisi kgotsa mekento for most of their lives kana botshelo jwa bone jotlhe yaanong jaaka ke ne ke bua motsoko o ama dikarolo ka bontsi mo mmeleng o ka ama hela ha re simololela ka boboko jwa motho o ka ama tlhaloganyo ya motho o ka ama ka ha e leng gore motho wa akanya ka teng jaaka re itse batho ba ba gogang ba kgona gore ba nne le mo go teng kgeipo mo e leng gore motho ka nako ene ga a kgone gore a akanye sente o utlwa gape le gore o na le dikai dingwe mo mmeleng wa go tse di morang di re o tshwanetse gore a goge motsoko seo se dirwa ke chemical e bidiwang go teng nicotine e leng gore e ithelwa mo motsokong ke yone helang e hetola so sengwe mo bobokong jwa motho se se helelang se ira gore a nne le yone keletso ene ntsi eo ya go goga motsoko karolo e nngwe ka amegang ke ko mathong motho o kgona go helela nna le pono e a sa bone sente kgotsa a latlhegelwa ke pono ya gagwe e le ka ntata hela ya go goga motsoko then dikarolo tse dingwe tse di ka amegang e ka nna makgwago ra itse gore batho ba ba gogile lebaka le lele ke batho ba e leng gore gantsi ke batho ba tshabelwang ke go gothola se se dirwa ke gore motsoko wa maka ha e leng gore makgwago a motho a bereka ka teng go kgona go ntsha leswe le leng gore le mo makgwagong mme gape se se kgonang go diragala mo makgwagong ka ntata ya go goga motsoko e ka nna gore motho a tshabelelwe ke go tsenwa ke megare e harologaneng e ya makgwago e gantsi re bitsang re re pneumonia kana kgotholo e tona which is TB jaanong dikarolo tse dingwe tse di amegang ke tse dintsi yana jaaka bo letlalo la motho le kgona go amiwa ke go goga motsoko mo e leng gore motho o kgona go hela ithela le gore ha a dule ntho a teng ha e le gore ke ntho nngwe e leng gore ka boetsa nako e rileng go gola mo mothong o goga motsoko e kgona gore e heleletsa lebaka le lele ka gore motsoko o ama ka ha e leng gore dintho di hola ka teng mo letlalong la motho ha re lebile ba e leng gore ba itsholohetse motsoko o kgona go helela wa ama ene ngwane ene o iseng a tsholwe ka gore o kgona go helela o dira gore ngwana ha ya go tsholwa a ba sana le mathata mangwe mo makgwagong o kgona go ama makgwago a ngwana a isa a tsholwe ebe ngwana e re a go tsholwa a ba nna le bothata ja go hema a ba nna le
mo re go bitsang thata re re asthma mo e leng gore ke bolwetse ja khupelo. Tiriso ya motsoko e baka malwetse a ka felelang a bakile makoa a farologane mo mmeleng wa motho. Dikarolo ka go farologana di ka amiwa ke tiriso e, mme se ame ka fa mmele le dikarolo tsa mmele di berekang ka teng. Makoa a mangwe a tlang le tiriso ya motsoko a kgona go felela a bakile leso. Tla re tswelele le puisanyo ya rona le ba ba kgonneng go tlogela tiriso ya motsoko. Re ithute mo go bone gore ba kgonne jang go tlogela motsoko gotlhelele. Go na le dipilisi, go na le di-patch-e, e mohuta-huta. So ke ne ka leka patch-e go apala, ke ne ka leka chewing gum e ne nkisa ha but le gone go apala mo tseleng. Ka hela ke leka dipilisi tse dingwe tse di rekisiwa mo pharmacy di tura mo go maswa. I think ke bo 1,000 just to start for a month, and then follow up ke 2,000. Now I think I'm talking about 2015, and I get a misalo back, but after some time came said the pills le motsoko craving ke boa ke bona gore hey go ha ke mo mathateng ke dirise madi a mantsi go leka go tlogela go mo, and tota ke ne ka leka sengwe le sengwe go tlogela metso go ntse go pala ke ipotsa gore yaanong ke taira yang. But letsatsi le lengwe hala ka ke ikita se huba gore go mo ke tsentse go tlogela a ke tsore ka go tlogela yang. Ke a ke somla go rapela modimo, but ke ntse ke goga hela. Then ke bona tiro ko mining Mopani Gold ko Francistown. So company ya teng e ne bata go irwa medical. So go di medicaleng ke ne ka tsamaya sentle. Then go na le something called lung function capacity. Ye measure gore makgwafo a siame sentle. And ke perform very, very badly mo this lung function thing. Le ngaka ka mpotsa gore a wa goga ke re tlogela go goga immediately. At your age the test di responda yana wa gona le bothata. And then I ke dumela le ena gore ka gona le bothata ka gore nako e le go pala me distance go pala, because I tsena ko the top ke taba ke hammer, and ke bona gore ya nong go serious. So ke ikita se hubela gore ka tlogela. And go se easy, but ke ne ka hella one day at a time, 2 days, 3 days, 1 week. Me ke ntse ke rapela ka ha, and a week, a month, ngwaga. O bona go tlogela motsoko ke go mo gongwe mo go dingalo yana le nna hanka e ka itse re nka ruta motho kana ka mmolelela gore ke tlogetse yang, but ke ne ke itsela gore go na nako e ne ile gore tota ga se thole ke e bata, mme ka gore hela setse o e dirisa gape go na le bo le kgeipo o nna o bona o goga hela le ha ntse sa thole go tsaya sente kore e re sona nna o goga o bo sa ikuti monate. Le ne lata letsatsi la teng hela le nna tota ke tsuri le tile yang mo ne setseng tena ha ke a go lemoga gore beke go ha e hitile ke sa gore e be nna gone ya ka ke sile. Setšhaba ba ba nang le kgatlhego ya go tlogela gotlhelele tiriso ya motsoko ba ka sala ditsetlana di fe morago go fitlhelela ditoro tsa go tswa mo tirisong ya motsoko. So sa ntlha hela ke go amogela gore o le motho go amogela gore ke a dirisa mme ebile ke tlhoka thuso. Sa bobedi ke gone go itlama yaanong gore ke ka dira ka bonna, mme ha go pala ke ka go kopa thuso ko makalaneng a tshwana le bo Anti-Tobacco Network. So ditsela tsa go tlogela o le motho ka bo wena hela, sa ntlha o ka ipeela letsatsi la go tlogela e leng a quit date. Mo gongwe gape o ka lebella seelo se e leng gore o dirisa motsoko ka sone. Ha ile gore gongwe o goga motsoko sigarete tse 80 ka letsatsi, tota ga go direge, ebile I wouldn't recommend it gore o bore o tlogela kgatsho, because go tlogela kgatsho ha o setse gongwe di cravings ha ditla di a go tla di ketegalla mmele ka tsela e leng gore wa go simolla gape going back to square one. So go botlhoka gore o hokotse ka iketlo, gongwe ka ipeela gore a beke ye ke kgaola ka sigarete tse 2 ke sala ka 6.
e be re morago ga beke gape bo bona gore mme yaanong ke tswe mo go 6 ke go 3 o lebile ka ga o kgonang ka teng go itlhelela hela o ya go 0 o sa tlhole o goga ha o setse yaanong o sa tlhole o goga go botlhokwa gore o itlhokomele o ska iphitlhela le gore o boela ko mahelong a ileng gore ha o le gone kong ga re goga mahelo ao a ka tshwana le gongwe marekisetso a motsoko gongwe go amana thata le ditsala tse ileng gore ha ona le bone o boa gape o goga kana ke bone ba le ba ileng gore ne re ha ona le bone e be le goga motsoko mo gongwe gape e ka nna go khipa tlhaloganyo ya go busy ka ditsela tse ileng gore le tsone mme tshwantse re be le tsela tse di healthy gongwe o ka ira gore nako le nako ha le khaipo letla gongwe o ka hemela ko teng o bo o ipalla gongwe up to 10 e be re go tswang ho mo gongwe gape o ka nna motho o leng gore wa kwala gore okay le khaipo le ne le tsile but I managed ke kgonne go le henya e tebe le cycle hela e tswellang jalo gore nako le nako ha leta wa ikemela wa le henya khante le tlhaloganyo ya gago ya itse gore mo ke golo mo ileng gore ke na le matla mo go gone I can deal with this. Ga go thari go tsaya tshwetso ya go tswa gotlhelele mo tirisong ya motsoko. Se se botlhokwa ke go tsaya tshwetso e a bo o e diragatsa go babalela botsogo jwa gago, jwa lelapa, ditsala le tikologo ya gago. Ba ba nang le kgatlhego ya go tlogela ba ka bona dithuso kae? Motho ha batla go tlogela motsoko o ka tla go rona mo Anti-Tobacco Network re na le lenaneo le leng gore ka lone re thusa ba batlang go tlogela re le bitsa re Tobacco Cessation Program. So re ha mongwe le mongwe sebaka sa 4 months re mo ha jone bogakolodi jwa gore nyamme o ka dira yang le khaipo ha letla le gone gore ha o setse o tlogetse o ka manage yang di withdrawal symptoms kana dikai tse di tlang ha o setse o le ka go tlogela. Gona le mekgatlho e mengwe e ikemetseng ka nosi e leng gore e ka mo thusa ya ka bo SSSG bo Sasnet kana o ka etela kliniki pehela ga o hilene ko e leng gore bone ba tla mo tisa go rona ka tsela tse di tshwanetseng. Ba ba batang go tlogela kwa ikola peng ka bara ke re as much as go le dingalo ba ska iphella pelo ba nnentse ba leke ha o nna ntse o akanya thata ka khanya teng go hella go diragala mathata ke yone bo go inela kana yang mme hela o bona kwa yone ha o sona o e tlogela o ta bona hela le mmelo a go simola functiona sente bo go lapanyana mole le gone go keteka mmele kana ke re go tena mmele gone mole le malatsing a ke kgona o taboga ke tswa ha ke boahale ha ne le nako tseletsa kwa e no utwa engine gana gore nya kopa go somla le ba bana le keletso ba ba ile gone ba somolla ko ba ra kere never stop now before it's too late because le tsena mo tronkong e tleng go le irela mathata a seng kana ka sepe so stop now gape ja ke na ke ne ke somola ke ne ke tsa gore no ke go ga hela ha ke nwa gape I'm in control ke na ka lemoga gore ke mo bothateng ke re ka emisa ka ke bona gore ke itiretse mathata mogogi wa motsoko o ka ikamanya le makalana a farologaneng a ikemetseng ka nosi a botsogo go mo thusa ka ditselana tse di maleba tsa go tlogela tiriso ya motsoko. Lephata la botsogo lone le na le mananeo afe a lebaganeng le twantsho ya tiriso ya motsoko mo lefatsheng la rona? Mananeo a mantsi a leng gore Ministry wa Health wa dirisa go leka go lwantsha tiriso ya motsoko mo setšhabeng. Sa ntlha hela ke molao o leng teng o bidiwang the Tobacco Control Act. Molao o ke molao o leng gore o tabo o itebagantse thata le thekiso ya motsoko kono tabo molao la gore motsoko o rekisiwa ke mang mo setšhabeng o rekisiwa jang ha go ntseng jang o kgona go rekiwa ke mang gape e be re nna le mo gongwe mo go bidiwang go te tobacco levy. Tobacco levy ke madi a leng gore mo motsoko mongwe le mongwe o rekiwang go ngathiwa sengwenyana mo teng madi a teng mme ha a tsewa yaanong a kopangwa ke madi a leng gore a ka dirisiwa ke Ministry of Health go leka go lwantsha yone tiriso ya motsoko mo setšhabeng. For example, Ministry of Health e dirisa the tobacco levy go bereka le di non-governmental organizations kana makalana a ikemetseng ka bonosi a leng gore a itebagantse thata le go ruta setšhaba ka go sa dirisa motsoko kana diphatsa
tsa motsoko a e leng gore a itebagantse thata le gone go ya ko dikolong le go ruta bana ba sekolo ka bodiphatsa ja motsoko. Mme gape ga godimo ga moo Ministry of Health le yone hela ka bo yone e na le lephata le e leng gore le itebagantse le go ruta setšhaba. Lephata leo le ruti setšhaba ka yone bodiphatsa ja motsoko kana malwetse a pehela a e leng gore a ka nna teng ka ntata ya motsoko. Se sengwe gape ke gore Ministry of Health e tene le ngwaga mongwe le mongwe e nna le commemoration ya World No Tobacco Day. Ke letsatsi le e leng gore ka lone letsatsi leo batho ba rutuntshiwa ka bodiphatsa ja motsoko. Gape Ministry of Health o lebisa batho botlhokwa jone ja go emisa go goga mo go ba e leng gore ba setse ba simolotse go goga. Ebe re nna le mo gongwe mo e leng gore Ministry of Health o netefatsa gore mo di-boxeng tsa di-cigarette hela ka re itse gore box ya cigarette o ithele go na le molaetsa mongwe gongwe o buang gore motho ha itshologetse ga a tshwanna gore a goge. Ke nngwe ya tsela e leng gore Ministry of Health ya bo e le ka go gorosa molaetsa ko batswaneng ka bodiphatsa jone ja go goga. E le molaetsa wa me wa bohelohela nka leka go congratulate ba e leng gore ba setse ba kile ba kgona go emisa motsoko kgotsa ba e leng gore ba hukuditse go goga motsoko ka gore ke go mo re itseng gore ga se go mo go motho go tsa mata mantsi mo mothong gore a hela kgone go emisa. Ka jalo re ba rahela re ba tswelle ba nne ba ntse ba dire ba leke gore ba kgone go hela ba sa goge gothelele ka gore seo sa ba sireletsa mme gape se sireletsa le ba e leng gore ba nna le bone. Mme gape re rotloetsa hela gore ba rotloetse le ba e leng gore ba tshela le bone ditsala tsa bone ba e leng gore ba sentse ba goga gore le bone ba iteke ba nne ba leke go emisa go goga. Yaanong ha ke wela hela nka gakolla hela gore ha o goga ga o ikame o le nosi kana ga o ame botsogo ja go le nosi wa ama le ba e leng gore wa bo goga o na le bone ho mo re go bitsa re second hand smoking. Ha ke goga mosi wa motsoko o kgona gore o hele o baka bolwetse mo mothong o e leng gore ke goga ke le ga go ene. A re gakologeleng gore fa re bua ka tiriso ya motsoko ga re bue ka metsoko e peipiwang fela. Re bua ka mefuta yotlhe ya metsoko jaaka e sunediwang e mesha jaaka di-vapes, di-hubbly-bubbly, di-e-cigarettes jalo jalo. Metsoko e yotlhe e na le ditlamorago mo botsogong jwa motho. A re emiseng tiriso ya motsoko go babalela botsogo.